Mae tua 4,010 o ysgolion busnes yn y byd, y mae mwy na 100 ohonynt yn y Deyrnas Unedig. Yn nodweddiadol yn yr ysgolion hyn, addysgu'r myfyrwyr gan ddefnyddio gwerslyfrau safonol am ddisgyblaethau unigol megis, economeg, marchnata, astudiaethau sefydliad, strategaeth, logisteg, adnoddau dynol a chyfrifo. Un broblem gyda'r dull hwn yw y bydd yr heriau mawr y bydd myfyrwyr yn ei wynebu yn eu swyddi ar ôl graddio, fel arloesedd a chynaliadwyedd, ddim yn cydymffurfio â ffiniau disgyblu. Yn Ysgol Busnes Caerdydd, mae gennym ymagwedd wahanol at addysgu arweinwyr. Fel Ysgol Busnes Gwerth Cyhoeddus cyntaf y byd, mae'n haddysg o dan arweiniad ymchwil yn torri i lawr y rhannau unigol ac yn tynnu ar ddisgyblaethau lluosog. Y prif nod yw darparu'r gallu ac ysbrydoli ei myfyrwyr i gyflawni gwerth cyhoeddus trwy wella amodau cymdeithasol ac economaidd. Credwn fod yn rhaid i arweinwyr sefydliadau yn y sectorau cyhoeddus, preifat a thrydydd, gyflawni gwerth economaidd. Bod rai ysgolion busnes yn stopio yno, ein nod yw paratoi ac ysgogi arweinwyr sydd hefyd yn hyrwyddo gwelliant cymdeithasol. Yn sylfaenol un dull gwerth gyhoeddus tuag at addysgu yw ein cwricwlwm a'i arweinir gan her. Drwy addysgu dan arweiniad ymchwil, wedi gynllunio i ysgogi chwilfrydedd a sbarduno diddordeb. Rydym yn symud i ffwrdd o lyfrau testun ac yn annog myfyrwyr i beidio â derbyn y sefyllfa bresennol, ond mynd i'r afael a heriau mawr ein hamser. Mae heriau o'r fath yn cynnwys gwaith da, economi canlyniadwy, arloesedd, ail-fodelu busnes a future.org a heriau ecolegol ehangach. Y nod cyffredinol yw addysgu graddedigion creadigol da, gydag ymrywiad i welliant cymdeithasol ac economaidd. Mae ein hymagwedd yn helpu roi arfau deallusol, teimladau moesol a gweledigaeth i fyfyrwyr gymryd cyfleoedd ac ysgogi newid. Credwn y gallwn helpu i wneud ein myfyrwyr yn fwy cyflogadwy, oherwydd ei bod yn meddwl ac yn ymddwyn yn wahanol, ac yn cydnabod y rôl y mae rhaid i reolaeth ei chwarae wrth fynd i'r afael a heriau'r gymdeithas gyfoes. Rydym yn gweithio i ysgogi'r hyder a'r gallu hanfodol i'n myfyrwyr, i ddod yn arweinwyr sy'n gweithio'n wahanol, sy'n meddwl yn gyfannol, ac sydd ar uchelgais i wneud mwy. Rydym am i fyfyrwyr ein gadael gyda chymhwyster academaidd gwych fel sylfaen i sicrhau gwelliant economaidd a chymdeithasol. Ysgol Busnes Caerdydd, yr Ysgol Busnes Gwerth Cyhoeddus.